Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ke ngeqela ke okanye ngabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Yobani yazi ukubana ke iligi ifikelele ekuququmbelweni esiphelweni, onke amehlo ngokajonge eNatural into okubana ingaba na iziphumo okanye ithini into ngaba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Xa bekuthethwa ke phaa izolo kwi-interview yakhe emveni kwemetshi phaa, umnumzana uCedric Kazi uthe xa ebuzwa ke ngale meko okubana ke ingaba na ikamva lakhe malunga neKaizer Chiefs lizawuthini na, watsho ke wathi le question ke bevele elindile kodwa ebengayilindela into okubana kungaqalwa ngayo ngala mzuzu. Kodwa icacisa into ethi ke yonke loo nto yawuxhomekeka kumanagement eqela leKaizer Chiefs. Bona baredi into okubana bangaqhubeleka neKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo, kodwa ke yonke ke loo nto bayixhome ezandleni ke zemanagement eKaizer Chiefs. Sazawuhlala phantsi imanagement eKaizer Chiefs phaa kuveke ezayo, kudikidwe ngokudaba laba baqeqeshi into okubana ke ingabi into yabo ibhekwe liphinde icala. Khumbula kaloku ngoku kuzawufuneka kulungiswe nemicimbi ye-pre-season. Funeka iKaizer Chiefs ikhawuleze yayazi into okubana ingaba na iyaqhubeleka naba baqeqeshi okanye izawufaka umqeqeshi omtsha, ngoba kubalulekileyo ngoba jonge kwimicimbi ye-pre-season ngoku abanoya kwi-pre-season benganamqeqeshi. Yiyona nto ke leyo ke ingundoqo. Ngoku iKaizer Chiefs bakuveke ezayo funeka icacise into okubana ke umo wakho nicinga ntoni ngaba baqeqeshi okanye izawuthini na mele ize ngaphambili. Ithi ke into ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke izawuza okanye izawuhlala phantsi kwiveki ezayo idikide ithethe ngomcimbi wabo baqeqeshi babini, umnumzana uCedric Kazi kunye ke noBen Yosif. Icacise into yokubana ingaba nayo iyaqhubeleka nabo okanye yona izimisele ukuba izawufuna umqeqeshi ozothi aqeqeshe phaa iqela leKaizer Chiefs. Ngokolethu uluvo ke sizayiphinda kayi-20 le nto sisithi iKaizer Chiefs kumele ifumane umqeqeshi ozothi aqhubeleke neKaizer Chiefs, ngoba aba baqeqeshi bobabini siyayiphinda sithi amava wokuqeqesha iKaizer Chiefs abafana abadala abanawo konke. Kukhona lapho basebenze khona, siyavuma, asinobadlela ndlala, kodwa uba bekuthiwa bebengabaqeqeshi abanamava, le league ye-Betway Premiership ngeyilele kwiKaizer Chiefs. IKaizer Chiefs kukho lapho ibike yani-advantage kakhulu into yokubana ingakhokhela ibe ngu-number 1 futhi ezi team zingayitholi, apho bekubhatyaze iOrlando Pirates, kubhatyaze iSundowns, ubona ukuthi ziyayilinda into yokubana mayifike ithi igqithe. Futhi benzani bona? Batshintshatshintshana neskim, namhlanje ukudlala lo, namhlanje ukudlala lo, aba-end apha bengade wofika phaa kwiOrlando Pirates neSundowns. Uba bekuthiwa iKaizer Chiefs kwangelaa xesha beqeqeshwa ngumqeqeshi one-experience owazi umsebenzi wakhe, le Betway Premiership ngendlela ibiwiki ngayo yale season ngeyilele yeNaturena, ndiyayiphinda loo nto leyo. Ngoba ke iKaizer Chiefs iqeqeshwe abaqeqeshi abangana-experience abanganamava, babane ke bebuwina iimetshi ezithile bethatha kade phaa naphaa, kwa-end apho abalandeli beqela leKaizer Chiefs bofaka izikhalazo eNaturena. Kwalapho ngoku bakwaziyo ukuchonga ii-players bekumele bakudala vele bazidlalisa, ubungayazi uba yintoni na yayibenza into okubana bangazidlalisi. Kulapho ke thina ke sithi iKaizer Chiefs phaa kuveke ezayo mayivele ifune umqeqeshi omtsha, ingabe iqhubeleka nabo baqeqeshi, futhi ke ibakhulule, ingabagcini badibanise nomqeqeshi omtsha, ngoba akho nto yawuphinda ilunge xa bezothenga umqeqeshi baphinde bathi kwaba baqeqeshi mabasebenzisane nalo mqeqeshi, akho nto yawulunga. Luluvo lwethu ke elo ke thina ke baphulaphuli, sisafuna ukuva elwenu uluvo into yokubana nina nithini. Kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.